Lay down. Lay down. Lay down. Kiss mama, kiss mama. Mama, love ko ni mo, mama. Opo, anak. Love kayo, anak. I love you, anak. Bless mama. Taga Sandro, I love you. Bless again. I love you so much. Galab ni mo sa Mama Lisa? Nalipay ka sa Mama Lisa ni Dad. Hala, nangagi sa tibukin ni mo, anak. Yes, maminawa. Wala ka gwapo ni mo, anak, no? Kiss Mama Lisa. Mama Lisa, love ko ni mo, mama. Of course, anak. Kiss mama. Lay down na. Lay down. Down. Ay, kadako na sa imong hubag, nak, oy. Sige na, lay down na. Kaya itong tambalan imong hubag. Sige na. Ha? Sakit imong hubag? Kaluoy sa kong anak, oy. Kaluoy sa kong anak. I love you. Yan po guys, kung giablihan ng bintana guys, kay grabe ka alimuot. Lay down na, lay down. Say good afternoon sa imong viewers. Ayan po guys. Ayan po si Papi. Naglalambing sa akin, palaging nakahalik sa akin. I love you. I love you. Kagwapo sa akong anak ko. Ha? Mukhaon na ka? I love you so much. Nganong nagsuka makaganin na buntag? Ha? Oh, kasabi, oy. Love bang kaining mama, God. I love you. Sus, oy. Huwag matagbaw sa mamalisag kiss. Ay, kadakog baba ni mo, anak, oy. Dako ag baba na ni akong anak, guys, oy. Dako kay baba. Akil, kila. Ikil, kila. Lay down na, lay down. Sige na, lay down na. Lay down. Lay. Dali. Dali. Lay down. Oy, gisimhot. Diha bay ka nagsuka ganina, anak. Oh, diha ka nagsuka ganina. Diha bay ka nagsuka bibi ganina. Love, mama. Mama, akong simuton imong tiil, mama. Simuta lang, anak. Kuto, anak, ah. Kuto. Ayaw, gluha ka na kuto imong tiil. Dali. Higdag balik ka na kuto. Ay. Kadaga na hinoon na imong kuto. Di kuto ganina, nakadagan imong kuto. Na, sana. Oh, madakping mama imong kuto. Nagluhag man ka. Tira. Igluhag. Gawas imong kuto, nak. Tira, pop. Da. Uy. Gawas imong kuto. Yan po guys, ito po ang aking update ni Papi, July 8, 2026 ngayon. Yan, mayroong kuto na lumalabas guys, kinukuha ko po. Yan, shout out to each and every one of us. Thank you for watching guys. And this is Papi's update for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood guys. Yan, mamayang gabi mag-update po ako ulit ni Papi. Yan, salamat guys. I love you all. Magdasal at mag-ingat lang po tayo palagi.